Guna nyoe na lheueh pajoh saté, peucai leumang. Nyang lôn phon nyoe kutoh leumang lé. Lheueh nyoe barô toh peucai. Lheueh nyan barô toh saté. Hana meutaturi kali tap. Nyoe tarasa nyoe meusaban. Hai, nyoe pajoh lom, dak nyan toh lom, pajoh lom, toh lom. Tetapi dudoe, hék dah pajoh-pajoh, maté tadi. Malah ureueng nyang teuga teumajoh nyang bagaih maté ketimbang ureueng hana teuga teumajoh. Hai, memang hasil itu mé temuan paling mutakhir uroe nyoe. Ureueng nyang troh leubeh le maté ketimbang ureueng nyang deuek. Jadi maté deuek leubeh niet daripada maté troh. Memang na ureueng deuek, deuek, deuek nyang sabe. Hai, meupo-po, meupo-po, tapi tak tahu hana maté-maté. Sejak thukeuem tahu deh, ulôn sam tahu deh. Ureueng nyang göt sehat jih, ho ka maté. Tak tahu segar gitu. Ni teulat tatanyong bacut, ka teulat tanyong. Kawan maté tatanyong. Mampu dipikir keujai sambung. Untuk ibadah hana le that le pangkat. Ileumèe sipré, tanyoe bak abu ureueng hana péng ka tabi ileumèe. Hana péng nyak woe keudeh. Hana bi ileumèe. Bagaimana ku cara sembahyang? Na péng? Hana, hana. Nyan ibadat sipré. Hai teunaga. Tameuratéb ngon su, su hana payah gloi, hana payah gloi, goe hana payah deungoe. Meuratéb la ilaha illallah, su nyan pré, pun habéh pulsa. Kita pernah dengar meuseulaweuet nyan ka payah geuteubiet lé. Anjing lagi mutu meuseulaweuet ka habéh pulsa. Kenapa habéh pulsa? Dengan Rasulullah, dengan Rasulullah. Nyan mandum-mandum neubi pahala lé Allah. Pangkai ka hana payah pangkai. Lidah meunan tu. Nyan na peue tajungkat-jungkat tu. Ngon lidah nyan jeuet tamita pahala, ngon su nyan jeuet tamita ibadat. Oh bu, nyoe uroe nyoe, i Aceh nyoe sang hana ureueng maté deuk. Meunyoe seukeudar bu bèk maté deuk, mana ureueng bi mantong. Manyang peureulèe pajoh KFC, nyan nyang hana. Maka bu nyang tan, pajoh buku nyang na. Culo ju na keudroe teunaga nyan taibadat ju. Untuk pangkai bloe syeuruga, mandum neubi lé Allah Taala. Aduh, kan susah, susah that udép. Kenapa kan susah udép? Pada lah, mulai manyak gaki sampai tuha susah lagi. Mampu leumah. Ya, hana pangkai sapeue. Iko hana mau tahu, iko hana mau hoi kai lo, hana mau tahu. Mampu leumah. Hai iko rumoh bibir raya, ilong betang nambah tekel lo. Oh, susah. Susah, han saban ngon gob. Tetapi untuk mita syeuruga mandum na jatah. Untuk peuseulamat untuk seulama-lama jih, mulai dari kuburan sampai padang mahsyar syeuruga, mandum na fasilitas. Man untuk peusaban droe ngon gob inoe i donya, nyan nyang hana. Hai tanyoe itam, dan peusaban droe ngon ureueng putéh, boh macam putéh. Taboh beudak hai tanyoe, nyang pih boh beudak kan leubeh putéh keu nyan lom, tinggai dia likot. Oh, dah gede na ureueng kaya, ureueng kaya kan, nyang pih hana piôh-piôh mita rezeki. Nyang pih mita rezeki. Lheueh na hai tanyoe, nyang ka leubeh lom. Tapi tinggai likot. Dum, meunan sit lah dua ureueng sit galak geuh nyan, nyang kon mak droe. Meunyoe ureueng tu'ék, kata keu ureueng panyang galak, boleh keu ureueng panyang. Kon droe tu'ék ureueng jih panyang, ureueng itam galak keu putéh, ureueng putéh pih galak keu itam. Sit meunan ni. Ureueng tumbong galak keu pijuet, ureueng pijuet galak keu tumbong. Ada nyang ureueng pijuet gata hék lôn, lôn naikkan berat badan hék. Peue lôn pajoh hék tem tumbong. Ada nyang ureueng tumbong leupah susah lôn, that tumbong lôn hék tem treun-treun juga. Susah bak peusaban-saban droe ngon gob kan. Padahai lagèe droe laju meuti-meuti. Asai bèk meuhalang taibadat, bèk meuhalang tawoe bak Allah Taala, tapeubuet amal keubaikan. Laén udép realistis. Teurimong peue nyang teukeudi lé Allah. Lam agama ka geupeurunoe tanyoe rida qada qadar. Lagèe nyan laju. Uroe nyoe nyang rhot keu stres, tanyoe hana teurimong keunyataan. Ureueng inong deh, kalau lakoe geuh hana saba ngon lakoe gob nyang pika susah. Jadi lakoe gob seumangat deh, deh, lakoe droe tadi. Terima laju ya, kana ya. Jadi, oh, sasat keu nyoe gak. Hai, sabab inong meunoe tu, nyang deuh brok akai nyang totong teuh. Nyang paké si, nyang beureugen lakoe si keu peurumoh, nyang beureugen peurumoh si keu lakoe, keu ureueng laén göt mandum, hai peugah muturi tan puang göt mah. Hai, keunong peungeut keu bak ureueng teumuturi. Keunong peungeut, keunong khianat, keu bak ureueng teumuturi-muturi. Nyang ureueng hana muturi, bukon na, keujeuet geuyue bak meutulah, geuyue bak meutulah aja lam kitab. Kiban cit lagèe ka gatoe lam agama udeb. Nyan ka beutôi. Jadi nyang peureulèe uroe nyoe, ék tateumé udeb nyoe peurtama tapeujuangkan droe, tapeusukses droe, tapeuseulamat dari neuraka, tateubiet u kubu nyan beujeuet keu pintoe syeuruga. Padang Mahsyar nyan kon teumpat azeub bagi geutanyoe, teutapi hanya untuk lewat u syeuruga. Nyang tacapai deungon keuhidupan seubeuntar inoe di donya, ék tarubah udeb siat nyoe meunjadi lahan peujuangan untuk menyelamatkan untuk seulama-lama jih. Untuk jeuet keu lahan peujuangan, peujuangkanlah Islam dalam udeb nyoe. Islam menjadi kehidupan geutanyoe. Ibadat menjadi kehidupan geutanyoe. Adapun mita rezeki, nyan sebagai pendukung, kon tujuan utama. Siribèe thon jeuet takubah breueh, han teuntèe sép umu teuntu tapajoh breueh nyan. Oh, uroe nyoe tanyoe meunoe, nyoe tai lanya teuh kafé lagèe ureueng Palestina. Nyan jih kali poh ureueng Islam, hai jih dudoe maté jih. Maté ureueng nyoe geucok syeuruga, maté jih teutap lam neuraka. Peue-peue teuma. Ureueng Islam geupeugah kafé keu cobaan. Geu-eu, akhé poh-poh lé kafé uroe nyoe, ék geupeutheun Islam. Baik, uroe nyoe meunoe, hana can sagai. Nyoe tateumé Islam keunong poh gob-gob teubi-teubi. Alah, tatamong Yahudi mantong. Nyan pikiran teuh. Meunyoe lé tatamong lagèe tapeuikot Yahudi nyan, hana maté dilèe. Oh, hebat that. Sép that seunjata. Adak seunjata ka maté cit. Uroe nyoe watèe awak nyang hebat seunjata, iprang ureueng leumoh seunjata. Ka ipeukeumah ureueng leumoh seunjata. Jih hana soe poh jih sabab kuat that seunjata. Pi, nyang inan lam kaso maté jih. Ujong teutap maté. Tapi udeb peujuangan, meunegak keubeunaran, meunjadi keuhidupan, nyoe lah udeb nyang paleng beurharga dan paleng mulia. Peujuangkan untuk droe, peujuangkan untuk keuluwarga, peujuangkan untuk syedara. Udeb memperjuangkan Islam, itulah udeb nyang paleng mulia. Jangan takut mati, walaupun kita takuti, tetap mati. Maté lam peujuangan adalah maté lam keumuliaan. Peujuangan nyoe hana meucémat seunjata. Beuet, mita ileumèe, prang jahé, hék siat tanyan, juang hi. Malah, meunyoe apabila keujahilan nyoe na, udeb nyoe taprang jahé, hana kureueng pahala daripada taprang kafé. Peue lom uroe nyoe teungku teungoh ipeukafé ureueng ngon pikeran, aliran sisat. Jameun peue sabab prang Beulanda? Bukan karena Beulanda jih kon, karena kafé jih. Seandai jih Beulanda nyan ureueng meuiman, ureueng Islam, meucara ngon nyoe, hana prang-prang. Karena ikafé ko ipeutamong kufur keunoe, maka geumuprang. Nyan fitnah. Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu syirik, jimé keukufuran leubeh brat daripada pembunuhan, maka geumuprang. Uroe nyoe peumikiran nyang jeuet keu kufur sabe tamong. Hana payah peutamong ngon tuboh lagèe jameun. Na mubayang geutanyoe tajak-jak bak gereja. Ureueng inoe na tajak-jak bak gereja? Nah, gereja na jak-jak bak ureueng nyoe. Hai hana. Na TV rumoh. Nyan lam TV nyan ka itamong pendeta ka idakwah. Buka tanyoe kalon lé aneuk tanyoe. Gereja ka itamong rumoh. Aneuk di hinoe tapeubloe lampôh-lampôh, tapeubloe tanoh-tanoh, tayue jak keudeh barô IN. Trok keudeh ka ipeurunoe pikeran kafé. Iji keu, oh, man nyan pi beutôi keu. Ka jeuet kafé. Pakon beutôi, soe peurunoe? Hai awak S3. Profesor, Pak Icoi pula. Ideh di Harvard, ideh di Kanada, ideh di Chicago. Soe gurée? Yahudi. Jadi Islam, hai Islam di. Nyoe teungoh tutoe sajoe aju, bak internet nyan, bak online sabe-sabe na. Ikeureuja sabe-sabe, itanyoe keu teupeu that. Igeunireng rumoh teuh kadang ka pikeran ka meukafé, ka jeuet keu musoh geutanyoe, itanyoe tan teupeu. Teuh duek pat nyang ipeureuloh rot murah. Ci jak teungku nanggroe Batak, hana hebat peredaran sabu-sabu lagée Aceh. Awak Batak hana kai peubloe sabu-sabu keu Batak. Tapi Aceh cukup terencana. Ih, peubloe sabu-sabu. Ieu aneuk ureueng gét-gét nyang ilée karat. Dia dong deungon peugah-peugah kuah nyang sabu nyoe sabu jih, nyang ieu jual aneuk tanyoe lé po. Nyang ipupre, aju ijok péng, ijok tiga meulhèe gét duduk, kita keurau ai. Oh hana péng, keu dah, bloe kompor di rumoh lé po. Bloe TV rumoh, abéh tai rumoh, kompor ngon iréng nyan. Ieu manok ureueng ngon iréng nyan. Nyan hana peue tapeugah agama bak nyan, pikiran-pikiran droe peue kheun keudroe. Uroe nyoe teungoh gencar dan sistematis keureuja untuk peureuloh generasi Aceh. Singoh ka takot meunyoe uroe nyoe hana gadôh ata nyan, singoh geutanyoe watèe tapeugah keubeunaran, kayée dikeue jih. Preh teungku. Peue sabab? Uroe nyoe nyoe keu urusan laén. Ha, urusan po? Ha, urusan polisi. Polisi pih, urusan ilou jih. Ha, urusan-urusan tu meunan-meunan itu. Keuneuk buet. Na ureueng aneuk geusopan-sopan, gét-gét, watèe woe u rumoh, gét geupeugah, hana geuteupeue ka keunong narkoba. Hai ka keunoe geudidik na adab dari manyak ikot. Hana geuteupeue. Bai gula carông, lumpo carông, tiba-tiba ka keunong narkoba. Meunyoe tanyoe teungku dayah teuga that taseurang tapeugah narkoba, nyang keu dayah tanyoe lé keuneuk tutup phon. Tapiké sidroe teungku. Iti aju keunan ilée sidroe cako aneuk miet laén padit droe ka keunong inan. Nyang ka lheueh keunong na peue tapeuglah teungku. Sehingga gadôh generasi ukeue ureueng hana lé generasi peujuang. Hana peue tapeugah agama. Nyan nyang rot nan, teuduek rot pikeran, jitamong rot peundidikan, man saboh nyan. Tanyoe na taseumeubeuet, taseumeubeuet majlis taklim, padit droe ureueng. Hai meuteugah lôn malam nyoe. Jeuet jak lé keunoe. Abéh bak jalan hideh ilée, jak 2 jeuem, woe 2 jeuem. Ka 4 jeuem. Peugah haba inoe 30 menit. Bri teulat tapeugah haba, teungoh ureueng nyoe. Gobnyan pih hanjeuet teulat. Meunyoe pih ka leupah tapeugah haba. Nyan ka tahu. Padit droe ureueng nyoe, padit jeuem abéh watèe. Igob watèe iduek, sigoe iduek muploh juta droe. Na dipui. Hana payah 30. Rata sagoe deungoe lé ureueng. Tanyoe na peue tapeusapat-sapat ureueng. Na boh gam. Nyang laén nyang kosong icok igoe. Pakon gampang ureueng Aceh nyoe direncanakan lé ureueng jahé. Direncanakan lé konspirasi internasional. Bèk tapiké Timur Tengah mantong, uroe nyoe ka jiseumiké pat mantong nanggroe Islam. Dia tapiké, hana jiseumiké, jiseumiké Iblih nyan. Nyang kosong-kosong nyoe, nyoe menjadi sasaran. Nyang hana teujaweueb lé ileumèe ulama, nyoe akan jadi sasaran iblis dan syaitan, baik syaitanul jinni atau syaitanul insi. Gob hana ipiôh, tanyoe tapiôh. Tanyoe nyang na dakwah keu masyarakat musém mulod sagai, tapreh musém mulod sigoe, musém Isra Mi'raj sigoe. Laén lé nyan, hana teupeu pih. Lam mulod nyan pih, ureueng, kalau ureueng dakwah, nyang kalau ureueng dakwah bi meusyuara, bi keuroroi. Dudoe aju nyoe soe tamusyawarah, tak ureueng mulod. Untuk santapan rohani. Rohani kiban? Hai santapan rohani. Man gob, jalan ureueng jih cukup carông geumeulagu. Cukup lagak geumeulagu. Teuh-teuh haba ada meulagu. Nyan santapan rohani. Han seng bak TV lagu. Mulod-mulod robah keu lagu. Ya, dalam musyawarah ju teuh nyang sesuai ngon nafsu. Jadi, ada santapan rohani, musyawarah tanyong bak nafsu. Nyang sesuai ngon nafsu, nyan santapan rohani. Nyang hana sesuai ngon nafsu, hanjeuet keu santapan rohani. Tak Allah beukuta apa ni, nyang cengut mantong. Nyang keujeuet, até lheueh rapat, lagèe gohlom cit. Até lheueh dakwah, lagèe gohlom dakwah. Tiep mulod dakwah, tiep rata meulasah dakwah, ureueng nyang gèt-gèt droe cit. Nyoe barokon gohlom dakwah na ureueng seumayang inan limong droe meulasah, lheueh dakwah limong cit hana cit meutamah keunong gara-gara dakwah. Meusiteungoh pih hana meutamah, meusiteungoh hana cit. Pakon meunan? Kaseb jih. Oh, lheueh nyan meunan, gadôh peumimpin Islam lam rumoh tangga. Lam gampông gadôh peumimpin Islam. Soe teupiléh keu keuchik keunoe? Meunyoe demokrasi nyoe keuh meuleu-leu suara. Nyang le suara si ureueng han sép teupeu. Ileumèe han sép. Deungon nyan, sehingga nyang beutôi-beutôi, teuloh teubi. Ngon le. Ngon le ureueng. Hai peue demokrasi, i kafé ka lagèe nyan ipeugah. Nyan awaknyan ipeugah demokrasi donya nyoe soe nyang ramè. Teutapi awaknyan limong, nyan na hak veto. Jeuet suara banyak, teutapi meunyoe ikheun lé Amerika, veto, hanjeuet, bateue suara terbanyak. Geutanyoe hana, meudeh keu tanyoe aju. Meunyoe kheun agama hanjeuet, demokrasi bateue. Pakon jeuet peugah meunan? Kheun ileumèe hanjeuet, batal demokrasi, hak veto bak Islam. Hana jeuet nyoe. Iseurang lé gob, ikontroversikan. Ka ipeugah peulanggaran HAM. Nyang tanyoe uroe nyoe tan. Huköm poh aneuk untuk didik beuitem seumayang. Nyan ka jameun ka lam kitab. Uroe nyoe ka meunyoe tabiet tapeulaku peulanggaran HAM, alah polisi mantong gét-gét, gohlom jijeuet droe. Di dapoh hana seumayang. Tapi jeuet droe na huköm uroe nyoe. Tiba-tiba ka batal huköm. Padahal nyan peundidikan. Saboh-saboh gadôh huköm. Masa Megawati jameun dipeugadôh, ipeuhareuem huköm khitan gurina, khatan gurina. Ka ipeugadôh syariat saboh? Nyan saboh lé nyang deuh bak geutanyoe. Nyang hana deuh laén-laén lom. Saboh-saboh gadôh. Soe peugöt aturan regulasi nyan? DPR. Soe DPR nyan? Ureueng tanyoe piléh Teungku. Soe piléh? Geutanyoe. Man pakon piléh, hai ka ijok péng. Syara. Ié, ka na syara, ka na ijok péng. Lé peue agama ijih bicin dan curi. Meunyoe tan teupiléh tanyoe, bagaimana keuneuk ék keunan? Na sidroe teungku, pék sidroe keunan, sidroe pék keunan, mumang keudroe keunan nyan. Lagèe asai droe kapai. Artinya hana strategi, keujahilan strategi jih kuat. Ureueng Islam hana strategi. Maka uroe nyoe peureulèe buat strategi berjuang untuk memperkuat Islam. Masalah berhasil bak Allah, tetapi geutanyoe ka tapeujuang untuk Islam. Berhasil nyan keu ukuran tanyoe, keu urusan tanyoe nyan. Bèk pikir meunoe hase talo teuh kafé nyan. Alah, bak Islam talo teuh hase. Kon meunan ureueng Islam. Masalah hase bak Allah Taala. Ureueng Islam jameun dari muprang talo geuti, tapi hana geupiôh muprang. Nyang muprang di lam. Hai teuprang Uhud keu talo di Nabi. Pun ajoe teubulan nyoe ka jiteubiôh. Talo. Hana, talo-talo. "In kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, wa tarjuna minallahi ma la yarjun." Oh, meunyoe ka phét bak keupeujuang. Ka beujak phét. Awaknyan phét jih. Sabab ureueng peucrok ngon ureueng plueng mandua hai. Man keutimbang geutanyoe ureueng peucrok gob, geutanyoe peucrok gob. Meunyoe peucrok gob pun hai, leupah. Mak, padahai peucrok gob, hai hék cit, tapi leubeh gét hék peucrok gob ngon peucrok gob. Arti jih hék bak tabeujuang deungon hék gara-gara hana tabeujuang dizalimi lé gob, leubeh gét hék bak tabeujuang tategakkan keubeunaran. Oh, meunyoe tanyoe hék, gob pih hék, tanyoe sakét, gob pih sakét. Wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Tapi kamu ada harapan, bisa mengharap sesuatu dari Allah yang mereka tidak bisa mengharap. Tanyoe jeuet taharap syurga, tapi awaknyan hana mungkin jiharap syurga. Tanyoe na harapan pahala, awaknyan hana harapan pahala. Karena awaknyan blah keubatilan, tanyoe blah keubeunaran. Maka oleh karenanya, mari sama-sama geutanyoe Teungku, bandum-bandum siapa yang hadir. Pertama, droe geutanyoe, keluarga geutanyoe, jadikanlah menjadi manusia-manusia yang hidup bukan hanya sekedar menunggu kapan mati, tetapi hidup menjadi pejuang bagi Islam. Untuk Islam droe-droe teuh, pertama tabeujuang, tamita ileumèe, taprang jahé lam dada, ulèe taprang jahé bak gob, ulèe tategakkan Islam sampai nyawa berpisah dari tubuh. Itu hidup yang paling mulia. Hidup hanya sekedar cari makan, lebih baik jadi binatang ketimbang jadi manusia. Hai meunoe, meunyoe jeuet keu kaméng, geuh nyan dah tapeu urosan lé kan? Nyoe tanyoe jeuet keu ureueng keu bahaya. Hai na peukeukhém nyoe beutôi. Hai na uma peugah. Lôn dijeuet keu naleueng mantong. Kan leubeh gét. Nyan irot di kaméng, jeuet keu ék kaméng urosan. Tapi ka jeuet keu manusia. Kuburan, alam barzakh. Ada neraka dan syurga. Udép lam donya siat lagèe. Hai lihat, 100 thôn geutakot. Man lam kubu padum thôn? Hai, preh watèe kiamat. Yue ureueng jameun nyan ka 3000 thon teupeu jih. Kiamat. Itanyoe lé padum thon. Nyang leubeh. Nyang beurada ya lam barzakh. Dah udép donya siat lagèe. 10 thon, 50 thon, ladôm 20 thon. Idéh kok trép. Nyan bèk pike maté, hana maté na nyan. Nyawöng lagèe hana meusampang tuboh lé. Tanyoe beurada di alam barzakh. Sampai na taprah kiamat. Kiamat nyan bri padang mahsyar padum thon, 5000 thon. Man sithon siuroe idéh padum, 1000 thon donya. Kon cit kali juga. Gara-gara salah inoe siat. Aloh halah deuh na trép teungku. Bèk lé syeuruga neuraka. Tapi meunyoe beutôi taudép inoe donya, kuburan pintoe syeuruga. Tapi keudi pakat inoe donya, udép lom hana tem lé. Mangat inan lam kubu nyan. Hidup indah dan nikmat sambil menunggu alam mahsyar. Alam mahsyar hanjeuet keu malapetaka, kemudian jadi syurga. Hanya karena sedikit siat sagai gèt cara taudép.